Tayri-m am ass-a, teslemd-iyi anuɣni. Nekk acḥal aya ṛwiɣ anadi. Nudaɣ tameṭṭut ara yi-iqden, tameṭṭut iwumi ara ɣliɣ gar iɣallen, am ufrux yulwan, tin ara yi-d-ijemɛen d iceqfan. Tayri-m am ass-a tenfa-yi ɣer tmura unuɣni. Nekk werǧin nekcim timura unuɣni. Werǧin ẓriɣ dakken imeṭṭi d wemdan akken i d-frurin. Amdan ur nessin anuɣni, d lexyal kan ara yili. Tayri-m tesnuga-yi ɣer tmura unuɣni. Tayri-m tezri-yi deg unuɣni. Tayri-m temla-yi yir abrid, temla-yi aseɣli n waggur mi ara izeggen yiḍ, taǧǧawt iḥeckulen ɣer iderwicen. Terriḍ-iyi d abuhali, hemleɣ deg iberdan, urgaɣ ttwaliɣ udem-im deg iberdan, di zaylellu n tkeryas, akken seg wallen-im ad d-ɛemreɣ aɛemmur n yetran. Am ass-a, a tin i yi-izzan tasa. Tayri-m tenfa-yi ɣer tmura unuɣni. Nekk werǧin nekcim timura unuɣni. Werǧin ẓriɣ dakken imeṭṭi d wemdan akkenni i d-frurin. Si tayri-m am ass-a, lemdeɣ-d ashetref. Lemdeɣ-d annect zerrin wussan. Amdan ur nessin anuɣni, d awwaf kan ara yili. Tayri-m tenfa-yi ɣer tmura unuɣni. Tayri-m tezri-yi deg unuɣni. Uqbel tayri-m, werǧin rziɣ ɣer tmura-ya. Werǧin ẓriɣ dakken imeṭṭawen d wemdan akken i d-frurin. Zziɣ am ass-a zzant ula d tijewwaqin. Tayri-m tenfa-yi ɣer tmura unuɣni. Amdan ur nessin anuɣni, d lexyal kan. Tayri-m terra-yi d aqrur, wecmeɣ udem-im di yal ṣṣur. Am ass-a, a tin i yi-izzan tasa, a tin i yi-isluɣen ussan. Mmezleɣ seg uẓar ɣer wayeḍ, tayri-m teslemd-iyi. Tayri-m teslemd-iyi amek ɛerqen iberdan, teslemd-iyi amek iḥebbes wakud mi ara ḥemmleɣ. Temla-yi ayen ɣer werǧin tuɣal tidmi-w. Ddreɣ alammi d-ḥegguɣ timucuha n warrac. Zun akken, kecmeɣ ssraya n tewkilin, urgaɣ, urgaɣ uɣeɣ yelli-s n sselṭan, allen zegzawen am aman isaffen, ticenfirin ẓiden, yifen izeǧǧigen n ṛṛemman. Urgaɣ iman-iw d amnay, uɣeɣ-tt wwiɣ-tt-id, uɣeɣ-as-d izraren n Lyaman akked izraren n Lmerjan. Tayri-m teslemd-iyi ashetref am ass-a. Teslemd-iyi annect iɣetteb wakud. Acu kan, ur d-tusi ur d-tettas yelli-s n sselṭan.